pas qui c'est qu'on suit là, c'est ça. On va pas se plaindre. Et Nico, on est bien là. Moi je vais dire un truc, c'est plus facile en descendant qu'en montant. On a 4 gros passages. Nous avons Alors Matt, bien, moi je le sens bien moi. Moi je me sens pas trop mal, franchement. C'est bon, ça a pas l'air vraiment dangereux, sauf moyen. Ouais, moi pareil, on verra ça. Surprise, surprise. Ouais. Woo!